Bütükünden kündü isteyiciler bit, ona körüçüler bit, detim çağıgar, ıçat ıllıga ötü hümekbetin biri bitin sağlığı bit. Rejissördar Nikolay Slepcov Aydın, onna Nikolay Dmitriyev. Ehgini kattı bilge bolu omgıta Çinürge Anabatuyeva, onna bügünü ıçat ıllıga birige bihigi talanlağ, ıçat jomutun kütere kepsetiyek bit, ol kurduk Arktika tağı sudarıstvınnay kultura onna iskustva institutu. Тутун ситигидак устужоннара бүгүн биги устужевтигер кылжытылар, уанна кинелдер учуталлара. Якка ал курдук Арктикадагы сударсыннай культураны искусство институтун народный художественный культура кафедратын преподаватели Сака республикатын культуратын өрегаритин туйгуна Сака Айтамайтоконова. Үтөкүрүнө. Этнокультурный сала устужоннара Бастыкы курска үйренер Сандал Прокопьев. Үтөкүнүн. Аха, үтөкүнүн. Экис курс студиона Диана Петухова. Үтөкүнүн. Аха, уанна актёрской мастерство деген сала дискурсун студиона Александр Ефремов. Үтөкүнүн. Аха, үтөкүнүн болуктун. Жатон биги Кёхенграннан көрөлөрөр көрөчүлөр бит оттутта бу оголор көрөн эмие. Эй, бу олунка батылга кытты бит финалисттер келен оролор деген эмие. Тута характер сөбүлү көрбөп болуктактар. Onun cebu kiler bu agikiga üreneler ustucular bu olur onun tam bastan cebu üreğtuğunun bir kepseti bitin sağlıkta sahaytotun bu inki bir ki studiye biterkenlerde ühebilitten Nikolay Bayloğafatnan cebu oğu iskustuatın skoltun uçutala dengin cebu anne oğullar gün oğu hospitalın kelecigin onun tam bu sırıganı ustucuları üreter preparatel bulsun. Aha bu yotun bu Алхпар сүз агыган градус тийкил улар икирен та жекергеним тугунан проблематынан деп кутта огом өрөк кирен быйыл бу көн келдим коракка онуттан бу тутатына кан нөлелибин дем мен токкойду тем барамын багарман нөле бары бул дем мен бу государственный институтка үлөкөрдүк бетим онуттан өрөкөтө мен ул буттара индеген аны осколо олуруттан жаны студенттер кытта үлөгө быйыл умса түстүм онтон наха чүгей онтон бу бирүчү эден баллагана бу чакчы сахалырыны тоюгу олонкону окуукайы өрөтүп бутуголор келелер бияка онну баллагана бээлере белем ухуяннах бу оскололарыгар үремитсидеригер бу культура колледждан колу музыкальный колледжга анал үрэктэх учуталларга ухуюлдубут оголор болаллар Онуттан мияхана хакамыл хәлләр булалар. Тойтаккана оттан бары онлык улучу олон кохотыры хатоглар булып тахтар. Багалах эрәре биле кахандалла бата олон кулау тоглар мия баллар. Онуттан бары биге кимбебебе битер кимле сөһәбит. Оттан сүрүн бу ырытын тоюгун биле нучылы тәкъ репертуарын мин бәм жаябын. Онуттан бу Сандал, Диана, Мияка кимле Ler, onun bu müzikal ne kolej öğrencileri mi varlar? Bitiren kedi bit öğrenciler, onun halı öğretmen bolaktır diye. Onun çepçeke, çevreleri ki, onun ederek olak okula oğututtan olakatın enerjik. Olakatın neyke? Olakatın neyke? Hem inceden kadere manacetek teori de tutunun, onun pratikte de tutunun tuh hunun. Ага, хонун эки. Ага. Онун же үйрөнүүчүлөргө кытта эн баян катармиолук атын карагынан баягын алгадан каргетер болгон. Алгатынык ата бүлүлөп бир таңга эки сыйбып болонер. Бул бир галпыс бүппут. Огунан баран оттон билегон оголор кыттыле лий беремек боламын. Ого бу тухталаннагын биле бого эге та кайдагын куту хөрө уюлга та кайдагын билебин. Эха негенен кинлери кытта үлөлүргө биле урут ого курдук үрөкөтө хажип болох менен билген улак эдер чап Алах. Арыйда улаттым. Арыйлаттым. Оголор биттен ди. Атын ырыга той күйөрө тәһәт җавын дитин бәң олох туспа. Бу үрәк бүгитнең онна курхок бүгитнән җарыктыгын ду. Кайда бәгәр яха туспа суруттарын әрәлләр ду. Я кайда үрәк бара турар. Атын баглага барды үрәтә мин үрәтә тәх бин дигенен. Огына матта бу хаңа үлән эрер боларын бүгитнән билинге бекемгә бу үрәтә оголор бар.
онна үлелибин антын атын адленя атын хала оголоро келех тахтар хаджих тахтар ото бу эндэн үрэтер хаджихтан оголор аха себептери дианаттан саглыкка диана баган билеңдер үтө күнүнөн мен атым диана артиката культураны искусство институтун экинчи курсун өрнөчтө болобун тун бу олонхо батыл финалиха болобун кырардак битен олонхотон жарык олонхонан жарыктанабын фольклор арас көрүгүнөн барытынан изне деп турам Логиноваға өрінен хағыла бұдым, күн бүгінгі дылеме әртшілдебін, жабын. Онына бұ агекиға, керен бара мұнытын үхірдағын сайынным бары түнен. Ондан қас пара айы, әме әртшілдебет, отын бігеге тоқ профессия бұты түтінен болар бұл айы. Ол ехен қас күн айы жарықтақ білімне қаджар болы бұды. Икис курс күнде этна культурная саладен. Ага, олады хегей бу культура ордук сыганнах. Она бу агики Арктика тагы государственный институт уратыта ден. Басы курстан но биле практическая часка жол күздахты болгон доорулар битте. Антон, басы курска кирет таны тутатын өйдөйбүт. Албах концерттерге, конкурстарга, мероприятияларга кыттар бүтүн. Биха холобра теория түнөн алахагаяк. Практическая түтінен болан бияқа бұл интересі ақ оғыларға интересіне ай бәбіт бағара рөтті бітіне ғанжар боламыд олақан ғырақаттар көрсі бәбіт. Сөбде Диана күрдік өреққа өренер Сандал Прокопьев басы курсы сүйжен. Сөбілді түгінен. Мен бұл Арктикадағы государственный институт культуратын, оның искусствотын бастығы студион, бастығы курсын студионауын. Бұл этнокультурный центр тоғар әте салатығыр өріне әнжауын, ұнқыға тоғар кафедратығыр. Тұн әттіққа тұн артический тоқ институт, осайынан Оғыстен үшігей бағай, өбіләйтім ағай. Бұл үнене тоққа өріне әнжауын. Якутский колледж культуры и искусства. Он Аграфена Дмитриевна Макарова тогар. Этно художественное творчество яңы верне арбытым. Он онтан сайдамын, үйнеммен, бүгелен там бен бебен там бу кадык бу культураны сайнарым ден там. Ханамын да чыптым бу идем иттүтүнен тока институтка келдим. Ага. Отон колледжка үйрөмөт ке геолог үчүн эдик терактактык баягар эрелекен чопчу мен бу эгеге бу салага сайдыкпын бара бун ден. Онук. Баарынын Аха, үйрәккен сағалатың де, сөйіп жа, культура колледжетін келбіт әбіт. Аха, оңна Александр Ефремов, жағамы ұлыған студиомы, түрдіс курсы студиона, актерскай мастерства. Мен атын, үші екістен білендірді аққа Александр Ефремов демін. Оңна түрдіс курс үшуді студиона бұн. Арты салатығы үйрінде бін. Адак, мен... ویرام اولش اولش یه سبیل بیتم خیال. اون یکشین من امی کالش تنه امی گیرن که بیتم. کultur کالش بوده. نام ناگه پیتوی کیچیسکی کالش. اون نمی چه چوتال اروهی چوتالن چرچینی این چوتالو بوده. ایده دیگر که خیال بیرون. اون نچه امین اول یورن اربر یکشین که یه اروهی دعوت کیه که این اروهی درب بودن. تو اروهی دوونه جلو سنتره نیست. چه Арас, деха, үксін портрет. Білген ол рухи гуна неме жарғырай жар болды аңде? Да, ардығар деха. Ото үйремейтен оқ. Сөп, де олы сүшуге... Жаргал бәк. Жаргал бәк де. Ото же бұ үс оғылар бұ сақа телевидінеті ұйтар олыңқо батыл күрәғар күттаннар финалист болулар. Бұ олық ағай қарқонықтағы та күйлағы бұғарар долғытулағы тәрәхін болан аста. Бұ манна күттарға әйгеттін ұлды күттағаны бұ тұта өренен күттар болбадақ болақ қат. Олық әдеттен қолабырыте колледж үстіжуын, колледж әдеттен қорықтыр олық оғы әдеттен болу де Диана. Қағаңыттан же оның қолу үгін. Тон крас бұттан, оскула керек бұттан, әтті ас бұттан дейхада, олонхонан жарықтан ағыла бұдым, тұтатына фольклора кетер бардығыр ұсты бұдым. Оны бұ олонхо батылға, күттарға, бұл ұлық бұйыл күттабын демен мен бұлырын әфері көрі атты бұғарым бадағым.
көрбүдүм, хаңар бидим, чөй алыс чыгы проектем мен билет айбидим. Онна бу олонхо батыл болуктах неделетин иннине же олох күстэхтик кыттагын генер кыттарга баарынан турунаммын. Түргөн хогустук бәйім тұрық бар керіммен, сыпса бұхарынан, бұтын сөбілемін беремін күттарға ғанам бұтым, ота хим бір қаханыра бұру болынан көріқті әқетім. Бастан ұта жоған аға бәліме оқырдылығында ғанағар. Ота хим бір іспәр тұқтилері нүчелі тақа істерішін бар, хим бір кірі дәқпеттен жарықтамып болан, хим бір ұтын бұлары нен көрбіп боламын, кихи сатыр хатан күттін сөпті хүмәқтірі әдемін ұтын хөмілес бідім. Сөйіп, оныттың ете тұта толыр бұқыт кәнеттен хамай долғытылағы мен көрдіқ бұны жүлдір сөбе ғанатын істер бұлақты? Антын тұта құйу хамай ерхан яқынады да. Кейрен олырғын еяқа ғы қайгатын күрдіп бұдақ. Атын прямой эфир, хембер экран нөңе болу тұрар. То хембер долғытылағы, енігер жүрейлер олыр-олыр, жүйлер сүбе, экран нөңе сүйінен кейі көрен олырар сақайыры барыдам. Онан атын долғытылағы бағайы. Туға ол тұрыққа кердіғын әйін туға ғаңар бүккінді шөйдік өйден қал бүккін. Бұт емабын әрі бүт кейі деңін бәйін жа ақпыт олон қолар ғуттан қол бұңын, бәйін өгер кәрбіттілері ұсыраны ғаңаран тағырықтақ бұлан. Онтан жа жүлдір сүбә әтәрін істер ғамай долғытылағы. Бәрін білімден мүппіде. Ағаджа бұл мандық бұға қолуан, мандық келияға, бұлырың мандық барыта дейді бет, бұлырыңы ұлды бұта пиддері көрі-көрі бет, наға біленден мүппет дегінден. Оғынан баран жандарыма. Оғынан баран кейі әфірді кедағын ең бір долғыяр, бәлімден мүккен домнан бияғын. Оғынан аға бірі схеманнан айырғы. Оны қайы хатабытым, әтчей хатабытым. Оны біле, ханға бұ мандығығыға көрбіп боламын бәбір дұғырақын күрдіг әте. Тоғынан ма тоғылар мала жастар, бірдәған тақсы бұттара. Оны көйфе, бұл финалғы тие келерден ұлыған сетігі болар болуын. Ұлыған әрелі сағар болуқтақ, оны әйіл дағын ұлық күрдіг бәлімден әңгіт. Оны тұн сүрін бұ мандық қыттан барыңыз бәе атыр ұттайын беттімек оңыстыр болақ. Баратыныры тұспыппыт. Мұнна бір тұққан біле ұтырыққа хұйуға хұрион көрбәті оғам долғыямын. Наға долғыр әтім әрі хұрион көрбәті оғам. Мұнна бүтін кәдіне түмігін барын істен барымын бейді түйіндері көрбітім. Барда аспытын кәдіне. Аспытын кәдіне. Кейінлік тұққа кейін қалар әбіт. Отын сандал, әйеқа қолыбыра қанлық түхімәк тек қаду ордық арыйда чәпчекі хоғыстық. Отан, әттәқпіне тұн бастығы түйіме қамай тұн меға әтіп чекедек мінеппін. Тұғдың едеге әтібілі бәән үйеріппі тұғын қоғын кепсәңін, арияңын, өзі бәлімді ақ болуаған дей. Ол бәлімінен керіңі, отырыққа керіңі чөйбады кепсегін бұ. Ата қырырға бұтым ден тұқ түрдіс этап ұйырған бағай еді. Тұғытын едегі біле тұтықы хұйуылағы, оны ол бұғығыр әйін біле фольклор араз жанырытын көндері өқті әққен, оны біле қомур батыл бұл бұл бұтайы. Ол қомур батылғы біле кейі ұқсайынан ұрғатар әбі біле жоны бұға керірге. Ине сөйбәні тәқпін бағарауын, әте құмұр, батыл, бұлағына бұйыл, инеге ханға білді бітті қынады, бейге ханға бұру баланан көрді бүт. Ұрыт инектені білбәт әтім, білі батыл, құмұр, батылға олонға традиционой олығыр бұт нематынан білі бастан хердой-дойылығы кәнеттен басты сағылап кейі кәнеттен, кені кәнеттен олар кей алғықтақ тегі күрдік бейі дүреті біт. Онында бұл білген, бұл жасыған ұлан олық батылдыр, олық тұспа. Кем ұлахан қоластақ, дұрғы оннық, кем түрген тарған, кем түргенік толқыдыр, ол бұғатардан ұлан ғаңарарыме интерегіне ғосыды. Бейі күрдігіздер ұлан қытанақ Өттігім Александр әнбәң жа қағаң амма ола қағаңыздан олың қолуғын әйтәң дұнаған жарқтан аған. Атты мен олың қолуғы мен оғар дәқпетті. Оны мен олың қолуғы, саңа олың қолуғы бұттан қайда жекеме жекте ба еді. Осқолы жекке коридор үстін қамын істім. Онтан жек кабинетке жа Анисей Данилина Сафронымен беріпті. Олың қону бары олар өзді.
оголорго. Онун интереги мен аны арын кырым барамын. Аңгас. Кирен калды. Онду кирен калып бороно. Мен мана ям дейер деп индеп бир. А, индеп да. А, эне нуру калын кенегене туттурасып оно. А, оно аягым аяк пен аппутым аппутын бардын да ди. Эти хас класска. Вот эки үсүн касты бере. Антон же. Антон же ул бири курдук ертем барамын. Нойзус бардын. Ты. Ертпитим. Онтон че сорохтылларгын сите эппехын сите таар баккын ген иш кохонын бардын көндүрөн каян сиглеп бите. Онтон че у иген арас че олонко ыгар олонко дойдутун окутубун дийнге онны иген арас күрөхтөргөйүн кыттырат. Онтон иген арас че мисилеги награды ин богот элачу. Онтон че у олонко батылга Кыттаган келди. Анды көрдүк эле. Анты мен ол сот боо туру да сентябрга, сентябр оттутугу бий бу Алтайга баран кеппит. Бу бейбит дипломный спектакль битине песен летящей стрелы ден спектакль битине Алтайга баран кеддирбип форумга. Онду кеддирим барам уча бу манны ко жокусуга кеппин кенне сразу. Ол Олон кабатыл кыттаган дебитире. А, тын көрөм барамын. Токуйдуун. Урукку булыр токтура. О, көрөм. Ата бу насел сек кытып булан кыттык пун сеп булдай же курдук сананан кебир. А, ден барамын че колунан кыттаган жоо. Населин кезертам кыттет. Бик атак. Бирге отам. Тактыр кийин көрсөр баллактар. Олон кыхтырынын ийин көрсөн Аха. Антон те антон түймәктерге самы чепчәп тухтен. Ну то басы түймәк барыты. Дәй билер тухын әдән ки бәгән колын. Антон самы ырыгы пытым дене. Аха. Тота. Тота хуюым бота хадим я. Хәндә хәдә. Аян тарыга буди современне өттүгәр. А. Антон ул онны мин ырыгы пытым. Онны мин хайдак туу кеп сивни. Ханлык мысынаны ду тугуду. Атын эвтебетин нахай ярын дипт. Аны ул тута жем мынча. Эге биз аргыны хайы хадевдин аргы бутыл керен. Аны ул я дойду ото аргы аргы та абаху буллагына кан ул утары ким булган себеден токуй да харам бурум. Че кинеге да булдун. Ул кинеге бири бегот бар бурут деген мен иши анын та. Э, начо диже курду колбара кас бидди кытачы бетин бетигер анализ оңстор болади. Колбара кемерети туто коюга кыргап деп болону колбара бу Александр бетим ол эми олук атынык атын көрүлө аксанатын эттеди. Она бу маннык ычча жоңго колбара маннык олонко көрөһө ыталлара хамай тогостоох тийм тех канада ди бу усту жон басы курс болгон онотон ичча жоңго эхе колобур жон болор боллак кетти билген оттон аха эхил катарга сана бар сана барынан бар аха онтон ари онтон атын киесе опытылар булади мен күрөхтөргө кеттен хим бир рахан төхөлөгөнү бихи үлөйт болбут культура кетер үлөлий жар жонуктары кытындак битти бу бие аңа усу жону жар жондор ону көтүтүнөн тыярахан ол гынан баран хим бир бэйбит бэйбитигер тухалаах опыттырылабыт бэйбиттер улухан сааста жөтөрөгүттүрү киси битияка ону ке оннотон ичи жүлдүр сүбэ олус үчүгейди холо бирок кас неделе айы атынтан атын аха улар ийгедер специалисттер оннотон туханна хим бир бу төрүт культурага олонкоосу ханна жон тута келендер эхияка санааларын этелдер олог эхияка элбак үчүү байдык маннык били көрүү тахамгытын салгы үрдетерге тиер болушу боло оннато бу учуталгы ча айталин катар теңге бартын тута ырытыган эстигетти аха сөөп жотон күндү көрөөчүлөр бит эхеги истечилер бит 32-11-616 32-00-616 номердерге билген биги олускул газ угуйко токтоанагыкпыт ол кениттен кепситиге ктыгы котун сөөп
сандалга Дианага Александрга ыйтыларгытын эме бери кытын сөптенде онотон бу маннык сүмеден таланларга бен бу айтылына бен таланылган жоголор же аха ол туунан онотон хатарка менен беги Диана ыргытын тойгун истехпит аха онун же бегиннин бирге боларгытыгар ыңрабыт билеген кылгас реклама токтобул. Төрөт культураны өрө тутар үйетитер биги таланнах ычча жомут келен биги студиябыты кырылдыттылар ычча тыллыга берини истегат көрөгүт студияга Арктикадагы Сударственный культура уанна искусство институтун устужондора уанна келинер учуталдара Сахайта Майтоконова келен ылдыттылар Сахайтадан күн бүгүн үрөк үгене устужондор үрөнө хаджалар онотон бу үлө камнаска амыдын туунан Эбий курухуктар, жарыктар, сен туха тарахинары тыла тұралдар. Отан бу студендар, оғылар, өріқтерін бет әддақтарына бу этнокультурны кейін халаячыда дипломынлалар. Онна бу осколаларға бүркілі курухуғын халаячылар болуқтарын сөп. Үрдігер ағалалар. Отан бігі бу хала бұтығар, кафедра бұтығар Алтайтан, Монголияттан, Бурятияттан тие келен үйріне хаджалар. Отан бігі кенелері білеген Алтайдар бұтын сақалы лырға тойырғы үйірді хаджа бұт. Отан хатары кеменен кенелер болланы бігі қа бәлірін культуралары неме үйірі тектәқтір. Неганан бу халаға кенелер ұллыр тойырыр бұл батақтар үнкүйге ме жарықтыналар. Оныттан бу бігі бу үрді көріқтәқ парклор үйіраған бетерін таққар кейі үлілі бардағына үлілі бары ұлуғығар. Қаяндағаны бай материаллағы барырғар онны. Қалабыт. Олеген бұ ағам Майтоқаны Михаил Тиханович фонды тұттан хонун дегерен ұрылары бұлыргы қойсу ұрылары үйретін сағалады бұд. Онтон бұ Бурятия, Чукотка, Әбенкілер, бұ Алтайдар культураларын ұрыларын үйрет еқпет. Ол кәнеттен де бұ жиннағы бігі білі төрүт, олон қобуд, оны тойық бұд әйгетігер керек бұд. Оны тағынан бігі бұ түйелбе оғу қайдарығыр. Олақын болғамтын ұран әребет. Онын болғана бұ оғылар қас бірді, бұ сақы серегер бар түйелбе оғу қайдарын, арастарын бағылан тақсықтыра. Оны бұ ұтыры импровизация құрдық, ұтыры құхуюға, оны құхуйсуға әме олақын болғамтын ұрақ бұд. Онын болғынан бігі оғылар бұд бұ үрді көріқтәқ, жиннәқ, фаркалерис болан тақсанлар, жәбілген ұлыстарға бараннар, бұ ұрыны тойығы, сақалы тұлын ұсынамені үтчат жонға, оғы жонға тарғатар аналы өріқтәқ, специалистар болан барықтара. Оны тәңеттен бігі бұ оғылар бұтығар кенелер бұ қандық бағарар кейі таланнақ кейі бұ ұрыны тойығыра бол баққа үнкүйіні бағалабы кейі аны жа инструменге ме аңыр болуқтақ. Оның болынан келлері ме тоқ бар күлтуры әйгетігер бардығар сыстанлар оны бардың бағалан тақсар анал өріқтәқ. Специалисттер болан тақсықтақтыра. Сөп, олды сүйчігей. Бігі қасты әтшіпіт күтті әр кенне аса пергі тағар абыт. Істебіт, алло. Алло, үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Бұтырасеттен Таля Захар Варебин. Сақайтым айттықын ола жүкістей кәрбінеттен барын сүрдегі мен өрттім. Той тәге мен күні үресін тойығын, оғы қайын ұрыққаттан наға сенәріп Тоған аға жүйліған жетерген, оттан үйе бүйткен күдігірақ бұтақ бұллаға де. Жүкіскейтін үлінің әртен чүгас, чүрөпшеттен чүгас. Онан бейхақа чүрөпшеге, оттан келе сүлденді, олыңқы келін күтті сүрәстен бұрынғын мастер-класс дейін ұта, оны бәйін ұзаған тұйыққын оғылқайген білігінмірі. Әрелі күтті.
Алло, түйкүнүнө. Түйкүнүнө. Э, багынгыга алок, надо айте. Она мо студия гал биттер гандан деби. Ус алдаттан сандаман жакынап. Э, кандалары үрөк деп кеңе тигер. Э, олорду оса жела та кайтагай. Тебе бидахту. Онна мандыгы үчөй үрөк Сомсор ке шуй агылыкка ыгыннада каста хатагычен. Оглоттан айтабы. Не да, пё жана оглора баракшаттар стипендиялары кайда ыгын. Ороддерге стипендия араста. Сеп. Оно этерге полмакта. Сеп. Жара мактанабыт. Уопсай, жавастан уопсай битмек якса. Уопсай бар. Мен сагылымды аны. Ата офсей барым ба, олык саңа тутулуп ту, губине пяттек. Ол офсей бидолок раз, ону саңа тохтан маллар, саллар деп күрдүк. Ондон теле бере ден үксүн офсея 4 5 эгер 6 деген чейин күрдүк бул. Офсей атон бу маны үрэхэ кирбит усуджан атон кирер. Офсей офсейнан качылар. Аха. Сөп атон устанлык офсей кылар болур. Аха. Хөп ото ахалык чагыр кирер болотон бу башка хатыйдан осколага эре болду ди. Осколага эре. Осколага эре. Ото үксин бу стипендиям бар. Оно стипендияга Республиканский, российский динами архсес. Аны ситегейлер гинен. Веран качество та кайдаган. Антон хаби билеген бу басы экиз курстар боламут повышенный ден бияка хобби академический лавыт. Улада арфымесет не хандер олар хеттен ары, антон арсияны хандер олар дөтен ары лалар. Онан би социальный билер, материальный бар болар. Социальный дах олар хүлбалта тэнчен лалар. Онатон бу сүз тэнчен степень Мен бар, хам эсептегилер оқысылы бұғы, олақан хетегілер мүтоғы өндік стипендиямиялар. Биддалар дұ? Бидді. Биддалар бар. Тоғачы кейде. Отол өндің қас курс олары ұлалары бұқылары? Өксін 200 курстан кейін болу, 200 курстан кейін болу. 200 курстан кейін болу. Диана тонон өті өйін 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 бартын мен повышенный габарит. Ты на чуть-чуть тугур, ага, бу студионки, тута үрәхә киредин, катара бу үрәхә качестволак буларга, ронотон бар тигер сетигиләк буларга, олочуй мотивация ди. Ага, ул таһан нәсе, бу үшәй үрәхтәге олар стажировка дине баралар. Кала белгән Камчатка бар арыгы җаннар, тинде өте Алтайга баран келбиттәре, аны барда төленер. Наһа чуй бар. Кала бурати баларын басы курс кар такпына олонхолу бу олонхону толоро ролор Бишкекка Казакстанга баран келбит бит тох бар бартын агики төлөбүдө проживание көтөн барыбыт келибит бартын агики төлөбүдө эмне хиджамыт биге олус албага биле бит олус албакка өрүнө бит бу манас тен бу биолон хобут курдук казактар казакстандар кыргызстар олонхолорун тарып билсеп бит андык барандар же баатык хайдан ай келелер бирине меттон Хылга қоламандық барақ қойып, мандық келек қойып дендері білі бұлан бар болар. Ол бұланынан күджік бағаларын қоту, баран үші бәртің үйренен, білсен. Хайдан көрелдер өнесі. Бұ Москваттың білеген режиссер келе әджер бітті. Гетисті. Жұтын бәйті олық білі айар көтті, олық творческай тыннақ, үйрек әгетер. Олыс жүй әге қасыра бүндеққа. Қас бейді күн барды таңа,
ان үөрне келер курдук потахын анадынга тарахынга келер курдук кунар бартаханга ыры тоюк бен багарар жала нурин барты чепчек бай сырда агыска келем барандар кабрылдан бебти растылы бой бар бу чепчек багынала анын че батырдын ахыгынын таксы баккын анны ка онотон өскөтүн биле кайдар мунтуя ханаң инти хеджер түген не бар да боллан отон хетис битен бу агыки хегер кидахын барты хүтер барты ыры тоюк тойуктан ого кайдан кирем бардык тотух бартылык аны билем акустика тен хачуге төгүрүп төгүрүк ханыгынан ылды бутта такабысты бутта аны кимде имей дамаң инде бат кандара баян кандара тоюк кандара скрипка кандара скрипка кандара опера бардыклар тар кандарын күйттер музыкалар бардын көрө хаҗаңын музей күткөрө үтүктаган инде батта мәсәҗе тере билген биги Диана Петухова толыр үтүкөр кини ыл багай ырытын керек болган истиякка онутун күннөгө түбүк бүтүттөн арыйда дээ түхэн Диананы уруу алгыс народ ырыта агысилер сагалык атын нарда камөңүэндек аннерие дойду кам айылгыла кадал бари гари айылыктан өскө бит арыгайыттан этейиндек айыныга саналык ай жөгөй аймага ай жөгөй аймага тогуз тура сиринен томотор коло коюлак лочугура союлак чорон аягы чогутубут чорон аягы чогутубут уйгулар гытулатын уруйдар гытубустун уруй айкала болоктон уруй айкала болоктон Хадар кихи олоко эте сина хадара ахаллар, уанна хадар били маннык джин сахалыг маннык таңастаг, джон серге, түптө олох унар буротун сытта, кө каллан сырдык күн хадар сайынгы. Батта сайынгы. Уру малахын, уанна күн бүгін қолыбыра нек төртүгеске білген төнню білген үтчат джон маннык ортатуғар наха тенеенер дейханы бұн онна джон маннык үтчат жүгханарар. Оны қата уру малахынгар неге кин тиен ыллы кабе битте колбара алгыс алгыс бар ди ник уру ыры ивана биле осколлар кытта эксесетим нактыла либит анан баланан бу олонка декадада тегелени хер анан бу акке осколлар кытта договорда инеген бу осколлар габарам бадеми онотон договор дары бол бакат осколлар келендер ми көрдөлөр аха он көрдөс докторуна оголор барандар чөбөтгылан тоян аха аны өрөк битен кепсен сырдатан энди келе бичеми чөбай. Сөйүп онтон колбара Диана эн бам кантан жабынды. Усалдан. Усалдан кептен. Усалдан кептен идеха ти улус улус колбара атанатынык олонко тоер ден падеха төлбө төлбө арасап болур. Онтон колбара сахайтан бам учтал ки бигитнан колбара төрүт доргондорго ти ха этерге тынарга колбара эн бам сүрүн болгонтон бу үйрөнүүчүлөргө. Кинди бана нара тебин өрүй тебин хеп эки колбур эдде бир быгытынан коло билген охойга кайыпчы импровизацияга аны этебин эги багыт төрт багыт охойнан багыт төрт багыт тоюунан тоюун аны лаң дейбин хеп аны бабит эме били бабит эгер эме бу колбур таатта охойманды кебит таатта мандык тоялдар эбит усалдандар мандык охойдактар демит аны колбур баарыбыт уратыларына ха аны бу канонун бу төлбө бетин канонун аны кеспеппин
кини хадда үрен бити она тонып сынан буна бута юктуна оно хукайтунын бая эти кукулу кап булади аны колбур кас бидди ки айылгата бете бир битинен ыллыкта айылгата бете бир битинен дегерин тарыхта анан ол олонно ологурабыт аха хеп она мехнек бар бу олон колур этер тынар ки жарыктанар ки круп ага жактагы болуди бетин жарыктана бу тылын хаппагын болун торгонноргор болун ди Александр колу бир баян кайдак сайындарга жүчүгөйдик этерге тынарга антан этерге тынарга дейип күдү үксин бем иш коонун тугун барытын өйдөн барамын жебидер кайбы отон ол мени этен бардакка жай ки кайдак сыгын нагара кайры башка олох билдеп болган улин иш коонун би амбастан чочуен билдеген сыгын улаты аха батта басып койчу амса кайдак андойду айылы бутын кайдак сир үй от мас үй бүтүн ийин барытын Айдак сегилитен кепсирге дейби курдугун токуйдугун. Аны ул токуйду жарынгары мегер ханнак болор ол ойулу жарынгары кайдак кепсибини кайдак тылбын байдан этебини дейби курдук болгон калар. Онун же үксүн киниге агыгы болуп билдирер. Кихи албахы хактарга, күрактарга жан бу тутакы хуярда жан эстер, кихи стебиде кихи югар химбир халар, оны өйдө ол ыксалах кемге химбир келер. Ол стебиде нахбудын, оны ол өхөпте матыгар исқоханыгар өхөпте бәрі келерен берем. Оксынын өйгі өрете хоққанады. Өйгі өреттім дон қат жақтанды. Кихи стехтәк, хұрынлықта, оны хұрын бұдын стехтәк. Дахта агыккан ады кеп курдук. Агыкта агынан тукатын сурунан ийектер. Ол сурун бутун кине өйгө берип беккере биле ханан келекеле арияна агы жан кол мен ондук кынабын. Эбиле бир тулы бу хурунабын. Мен кайыбына. Сөп же улус интерехине бит, аха күндү истечилер бит, көрөчүлөр бит билигин биги улус кылга семе токто булга. Аха угуйукка токтоана агыкпыт, ол кенеттен кепсити битин салгыдыкпыт, түмүктүр түмөкпыт. Күндісте әчілер бит, көрөчілер бит, ұчатылығы бері бітін салғы ұтабыт. Бұ олон қону әтерге, тұнарға, тойарға, ұсынан тұлы үхі жарықтырға кейі бәйтін қайдақ сайынларықтағы ден. Ол албастырын немаларын туғынан кепсеті олары бұт. Оны бұ әйтілін жүбәді кәтті олон қону әтер кейі өттін тұта білі барытын төбетігер нөзіз әппеккер әмандық аға көңіл боларға кейі бәйті тұспа немалақ болуқта. Жаға ол нема туғына. Тон немалар тустырны тәккені нема ден ұсайынан әлбәк болады нема. Аң бастан ұттан бастығы нема ден кеге тұл өйді білім білікті соғытатын. Тоғытын дедіққа соғытатын білер болыққаны ән бұл қиян ұлын қоғы, ән ойуланғын, кене тұғын барытын арияңын білігіндері қайпкен болыға де. Тон немалардан кіпсі әтәкпіне бейіға, тон бұл айтығыны бейіғаны бейіға чүгін бағайы бейір тұғын неманы көрдір бүді. Тұлықтен, нық қырқи карташкаға ән тұл тұғын хұрияған. Әй олыңқы тұғын хұрияған сюжетін, оны тұлықтан білемі нық сабыдийіне тұқтарынан түйірттәңген. Ол бетер, бұл бастан ән аң дойдыны ойылатын, иккегер же бухатыр төрөүнө же бу кини жээтин уата жээте эргете оннуктен биле баран ихер ону оннук курдук каракый биле сурунан ихер канада каамытын деталинан ону өйгө берети окканада аха ис кохонун кии өйдөктаг осенин те олонкону албакта кии актагана бидде же кии өйдөр бастан биле олонкону кии аңа ааган эрер кии Олық ұрырға тары. Мен бәң бәбінен білемін ұнтын. Бастан оғы дәуәт әдім. Олың қына ағыр бар. Ұнтын еті біле қасты дағыны ағаңын, әлбәк олың қына ағаңын. Жұбу тұл маңның көйді білі ағы, жұбу маңның қариере біттен. Жұбіле ұжы қарақыр ойуан кейден барағын бұл. Оны ағаргытығыр құлы бір маңның ұлғанық ағы ту, әфтер ескетігер кенгінен. Ұнтын үксе кейі бастан егер ағар бұды. Егер ағар жонтон қадығыра біле білім болуқа қадар таска тахарыңын ағын көрігін, тұлғын көндіріңін, бұл бардың дұрғоңы тұтан дейі құрдық. Дұрғоңы жарықнады. Аха, дұрғоңы ұлысын жарықнады. Аха, отын орсайға олар өтті дейді? А, орсайға олар. Хандаламе. Аха, оны отын бұл олыңқа батылға күттір кемгетер, орсайға олар оңғы табарыстарғы тоқтырғы атастарғы көметер ақ болылар дұл кейетін қолбар жа. Тем
ما بساشون أنتم بهذا تقولك كيدو بدي أنا وقت بيت أنا وخورن طرنا جيبي كهاتين بلمنا نكلم بران جبو أرتست ده تيجي ويرنا رغلر بتون أبو غرافيك ده تيجي ويرنا رغلر بتون بارتون خلبان بو كها إكسو أنغلي أتابع ترورات جبو كها كها تقدر تينو بهول لين تبى بتون تلقي ده تان تمسة تشتغل أنك خنر انا راك كوخنيغا مستن ورارن انديو كود كيمرا خنر كوخنيغا كوبالغا انتم يا خبات سابتلار انا هرات كيم بولا يورلاغان انت اي دار من را خسر هتس اسكا تويك هيلر ديدلر ناچي دي فيديو لوخ تيم سيتي ستوت ان تيگيتين اولوقت ستن توخار ايدي هنه جر بلا خت بي خست اچ بيت كتهر الو درابا الو درابا لورون ايتيو كيندن قرات قرات نار جن جن اونير اچو Эти батылы көрбетім, YouTube көмей көрін тұрған. Оның әтедіянала хандалы әңәр бетім мен. Особенно хандал, әті бүтігік финалтылығынан бастық өте әқа. Үді әшудік мұқсық олу дағаны, аналақшын құтыны дағаны бәкке көрдір біті. Әті ұлмағына. Атын олың қауыттар үтінің көрдір бәт тақтыра. Дені ұлы бәкеттен аяр. Ай бұтты бет. Оның ұланы кесіре қараға тұрар. Бәкке ұлары ер бәбіт әті. Оның мен бәлеті көрдім. Бұл көте де долғую кіне қанаға керер бет. Оныға долғую кіне. Маңнай да тәрсе ерекшетіптен әтелдерін. Он ну лати журинин на серьёзно лыгнахан надо. Айта гафе тёте дэддерин а холсту каңар бэтэм мэн хэвлэгэ таан. Я он ну лыгнама. Сэвэгэ баран ия. Он сан эти пластинка гурдо катылы хэджер хоча тоо кивэмэ. Сэвэп. Ага, дэ на чу истэчэ бэтэр мақтана бэт. Aha, өсі бір істәтші бар дейтілерден арасан қалытын әрияр 32-11-16, 32-00-6-6. Наға жүй дөті бұ аражи атақсаңғы тәңге еті күрдік Джон Серге ханатын ұлнарғытті. Оны тұн бейдіттен дейді олық, үсіз кеттен амайты харбыққын бұ обырыстаны пікін астындым дейді. Оның дейді. Тұн күнді кейі әдәрім күрдіктін کیکه کدیک دوغ گیره بیت اوس بله او بارتا کامیرا تو او خنچان جام بگات اول رو دیو کردو کدرب دوغ گیان آبان او بله دیبلی نا او سیگان آدم ده بیت اگران بارتا سخیره بارتا کرد ده بیت پسور جامور چوب کن هری میل تیم او رو جام کردو هنیگن اتا گوتن کیه دوغ گیو بارنن د بار بودن ده هم بله کیه جوان قوانر دغنه کیه کن ترکه کی راه؟ ترکه کی دین دن بر تنم نه؟ ترکه کی دین دن او بو کنکرس که کره خالر ارتیا معنی راری بکیلیم بود. ات نه تو دن نگاه. بی ادعا بیتون زود ترار بودن. اون جای بیتون تخلو بودن. خیلی خیلی دخاست دیانی تا. اون نگاه. اول ترکه کی رنگت هیچی کره چنی ایتاقتر بود لقتی. هیچی اترتلگتن به هیچی قرخ بتگار بیچگر عمرم کره بید. وانه اولانتن بو استعیت کره چ استنر بولاتا. جدی نهتی هیچی خلقتن هتیتی. Ола та бұл кейттен көзік туғыра бары біт, еннекелі аға біттен, бәтті? Онлыға. Аха, отын Александр қайдаға тәне, ете долғую, аха, екен, жағы. Атын долғуюға, аха, бары да долғуй бұл пөте қылар. Оны мен долғуямын қайдақ көпсеуі неме толқуй бұғыры болан қаға жүм. Отанча сына тағыстым да жүй атын әйке күдіп бұған қалып бұл. Барыта камера тоқ барыта көстен тұр. Қайдақ кәпсейін жел ұнып толқы бар бапан қабыды. Жа тұты қойуға жа ашығының тұп бұтын. Оны көрім барам ашығығын әрі көріп бұтын. Оны тұғы дүгінің көріп бұт әмдіңіз. Оны көрім барам мұн. Жа кәпсейін әппен жемін күрдік жа тұқ Аха, мақтал. Түрәбіттіл бұтын бігі бары өрет құлақтақ бұт. Түрәбіт хаға бұттығын. Оның бұл хақатылын әтуқтен әтей түрет культуралар, факультеттарын, үйренәшілерін барларын бұманна
бирге келин кыптыбык кытына катты дейбин оны халай ачыларын сахайтыны оны тутак оху юга беретелдер ары сүгэй тутак көрөн туран кобро бу кредит ухунан коху яга негин дене ханнык биле онда ары уруктаганы биле москвага тиби тигер кин нохсорок кызы кин яхары инеден хордак бир беттерде хеки бири оны ол тутак оху юден деге хатын о мэджиде надо болар дедик онда бүтүн дина харыш ве дип туяр эбет кылрактак туйуптен ара кере мактал онун бирок деген бадык деген хити хини бакарабын кытатын мактанабыт мактал кушка таңыра буна мактал лана ден деп истечи битигер ланага мактанабы дечи курдуга хаби көрөчүлөр бит олус үйөрө астына Итик уданаларын этелдер, оноттон бу биге чатылдыга бири битерчүй байдык манны катак тапсын улурун. Бу көрбөт оголор бутун исистериттен ди болобракан бу түгенге кинлер тугу ханылларын, тугу толкуйдуларын, эннигитен кайдак кыны көсөбүндөн белере анарын толкуйдуларын чөй байдык исте санааларын Сергей олор бут дени тек канада. Оноттон Дианаттин ди бу маннык элбек күрөктөргө болуун, ыгыкка болуун кихи маннык агас болуктах ден кадер эки канада болуде ну канын качтоларын андалар эден кадер биле багана курдук этикка онтон тукара дах биттан кытыбыт боламын элбек күрагы элбек кыйрыны да хотторууну да тон бартын бары билбит аспы жонор олор булак битте нукта болор бут күрах аты күрах кахан баары кыйы бар хоттору бар онтон бастыгы түгенге өтө химбир хомою ханаты химбир кирер онтон химбир кихи оскуяр бардын ахардар онатын күстэ хананы ылынан ботун салгы кыттарга салгы өсө тупсан өсө кийеркен келерге кихи отун жулухар булади онотон бу кыйыланнаккына кыйы үрдүк чыпчалын биллаккына баяган үрдүктүк ханаммакка өсө үрдүктөн үрдүк ситихилери дабаярга кихи серине ханжарга онтон кихи ке хамы каларондук кеге кегитнен тон халык так булади хамы сүрүнөрдө деп найчо тере диана аны сандал сандал истекка тон агас борга деди каттан тимин диана ктам я сөпсөбүн ондан тим дем кырдык эвен берип кым багарабын то кеге усайнан бу зажим дем бар деги хега бу зажимдер кихине биле тутаган жолбар болбага де арылбарга точнее арылуу баккар болорбу де ул онтуган зажимдерген хүппет курутун бар болор эп бир биле долгуюу түмүгбаттык текка тын ол усайнан бар ону укканаргаттан кихи усайнан элбак билилак болунада бастыгынан бастык ожарадан кихи элбак билилак оны карсоо болуктак усайнан вот ачана ситихи келер ачага вот ана ситихи бит ситихи келер тэннен элбек билиле аккыннагана хаччоннун эң кыалла уктак мен мени билебин ден мен хатыбын ден хатабуллаг оны билиле ак булукуннады олмада тыгар оттон агык бутуннада элбек ите замечаниялары ите берилди бит итегастери ылыныкк бутуннады элбек итегаы ылыбык кихи итегас кин элбекте эппип боллуктан улаты эмуну көндүрүн юктаккын ден онунча билеон ондон титок тедилди биттер батын же көрө көрө бит исте исте бит ону батын уоккынарга жолуоонтон бахас бидди хим бир жүлүр сүбө эппит сыйхаларын хим бир кихи көндүрүн юктаккамар мен онук бодакпын мен хөпкө лаабытым сөпкө тойбутум дем артакана эн каанды тупсубак бир хим бир хаңаттан саңаттан ол месте аркаалан калган онотон критиканы хөпкө ылынар артист болун ырыгыт болун чаканды көнүрү кихи да болун ди критикаттан оттон кихи тупсан өрө тардынар боллади холобра сыйгаларын көндүрүнөр ди александр төрдүс курс усту жана тын агастык агас болорго же бу диана сандал эпиттер сөбүлөбүн эпитиң деп биле настя алексеева кыттыбып болду ана тоо мен кыттыып уктакпын ону көрөм барам мына уверенность деп курдук научилайт так ону кирин кабыда он кийин кисиге сананам кирсибитим оны көп бере болдулар же билбедим кайдак болду
Диана Петухова, Александр Ефремов, Галдит Татылар. Көрсек қадері.